Przeciwne chmury słońce nam zakryły i niepogodne deszcze pobudziły. Wody z gór szumią, a pienista Wilna już brzegą silna. Strach patrzeć na to częste połyskanie, a przeto srogie obłoków czaskanie kładą się lasy, a piorun, gdzie zmierzy, źle nie uderzy. Zakładaj korab, cieśla nauczony, a kto wie, jeśli nie wrócą się one nieszczęsne czasy, kiedy powódź była, świat zatopiła. 6 niedziel w ten czas lał deszcz nie przestając, a ziemia, nowe źródła pobudzając, rzek przymnażała tak, iż morskie wały wylać musiały. Z ludźmi pospołu i miasta, i grody nieuśmierzone zatopiły wody. Nie wysiedział się pasterz z bydłem wcale na żadnej skale. Ale na ten czas i matkę, i syny pożarła woda, i wszystek zwierz inny. Sam Noe został, przy nim żona tylko, a dziadek kilka. Nieżyzne w cnotę to tam były lata, gdzie ledwie jeden ze wszystkiego świata nalezion, co go Bóg wcale zachował, gdy nierząd psował. Ten, będąc z łaski pańskiej ostrzeżony, zbudował sobie korab niezmierzony, na którym pływał czasu złej przygody po wierzchu wody. A wszyscy inni nagle zagarnieni i w głębokościach morskich zatopieni. Niebo a morze, te dwie rzeczy były, świat zastąpiły. A kiedy się już prawie dosyć stało pańskiemu gniewu, po trosze spadało wielkiego morza, aż za czasem skały z wody wyżrały. Po tym i zbytnie zawarły się zdroje, a bystre rzeki wpadły w brzegi swoje, ziemia ku słońcu pełne ciężkiej rosy rozwiła włosy. A trupy wkoło straszliwe leżały, ludzie i bydło, wielki zwierz i mały, pełne ich morza, pełne brzegi były, Boga ruszyły.